Komið sæl og verið velkomin í þáttinn Elda með Holta eða Heitreikt með Holta eins og við ætlum að kalla þáttinn í dag. Nú ég með svolítið skemmtilega matreiðslu aðferð sem ekki grill og ekki eldun, þetta svona samblanda þessu öllu saman. En leikurinn, hann gerist allur í þessu litla kassa hérna, þetta svona heitreikingakassi. Þennan hægt að fá í öllum veiðubúðum, þessi kemur að vísu úr veiðuhorninu og hérna Þetta sérstaklega skemmtilegt að heitreikja kjúklingi í þessu, villibráð og fisk. Og toppurinn á tilverunni að þegar maður kannski fer upp á eitthvað nærliggjandi vatn og fer að veiða og tekur svo fyrsta fiski sem hann nær og heitreikjar hann á bakkanum, það ekkert sem toppa það, kryddar það með einhverju fínir í sem maður finnur á bakkanum, kerfil eða kvönn eða súrum eða blóðbergið einhverju sniðugu. En þetta alveg mögnuð aðferð að elda mat og Hún nú ekki flókin, en helst þarf þetta að gerast utandyra vegna þess að kemur mikill reykur. Og þessi heitreiking, hún allt annars eðlis heldur en kaldreiking, svo við þekkjum. Hangikjöti kaldreikt, bæjónskinkur og hamburgurhryggir og slis. Þá það yfirleitt þannig að vöðin eða hvað sem allar reykja sett í saltpækil eða þurrsalt. Og svo það reykt við lágan hita. Þetta reykt við háan hita og hérna ég með svona reykkassa sem þið kannski sáu hérna bak við mig. Þar ég að kaldreykja og ég með svona reykjafa sem hérna kemur frá, hérna sé kalla skerið.is, alveg rosalega sniðust. Þetta bara lítill hólkur sem að fyllir með spæni, kveikir í undir, svo fiskabúra dæla sem dæli loftun inn í þann kassa sem hefur bráðina í eða fiskinn eða kjötið eða hvað það nú eða kjúklingin. Og svo þetta sett í svona kassa og svo þetta látið reykjast í 4, 6, 8, 10, 12, 20 tíma eftir hvað það Hangikjötið látið reykt mikið lengur. En með þessu blaðri gerist ekkert og við ætlum að fara að snúa okkur að því að heitreikja. Eins og við segi, ég með þennan skemmtilega kassa hérna frá veið í hóttinu. Og þetta með svona tvöfaldir grindonni, þannig að það hægt að reykja á tveimur hæðum og kassin í botnum á kassana með svona raufulega falskur botn og hérna oní setjum að spænin og að maður þurfi ekki að setja svona kannski 2 desilítra og þessum við bara byrja á því að ég með svona hikkur í spæni sem ætti að fá líki í veiðuhorninu og allavega spæni þetta til víða þessi spænir, ég veit að í grillbúðinu eru til margar tegundir En þessi kemur úr veiðihorninu og hérna og ég strái þessu bara hérna í botninn. Og hérna svo mikið af flug og maður alveg bara að verða vitlaus. Við bara reykjum þær eins og allt hitt. Herðu, hérna ég búinn að setja í botninn sagið. Og svo leggjum við plötuna ofan á og það til þess að það komi ekki sót og ofan á kjötið. Og við leggjum það bara hérna ofan á. Svo það grindin, hún hérna undir og við leggjum hana bara hérna ofan á falska botnin. Já, hvað ég að klóra þessu? Svona. Svo ég með hérna flottar kjúklingabringur sem við kryddum bara með salt og pipar og þetta bara gert rétt áður. Ef við værum með kaldreikingu aftur á móti þá myndum við salta þetta þurrsalta þetta eða láta þetta liggja í pækil í 12 tíma. Það misjant eftir hvað þið Lambafylli þyrfti kannski 3 tíma eða ærfylli, gæsabringur 4-6 eftir hvað eru stórar. Kjúklingabringur, það ekki svona 6-8 tíma. Salt og pipar. Og við leggjum bara bringurnar hérna ofan á. Þá eru þær klárar og allt klárt undir reyk. En svo hérna erum við með svona til að setja rauðsprett í og kveikjum undir. Og við gætum sleppt þessu alveg og sett bara kassa núna á grill eða ofan á kol eða gasgrill eða kolagrill eða hvað sem En við byrjum á því í þessu tilfelli að setja rauðsprett hérna ofan í. Og rauðsprett fær maður bara á bensínstöðum. Setjum svona, pössum okkur að subbi ekki mikið út fyrir vegna þess að þá verður allt vitlaust. Kveiknar í öllu hinni kring.
svona og svo komum við eldgjáfanum einhvers í burtu þannig að það verði ekki sprenging. Bara sí. Herðu, svo kveikjum við bara undir. Ok. Leggjum kassan ofan á. Og lokum vel fyrir. Það þarf að lokast alveg jafnt á. Og svo hægt að stjórna hérna hvort maður vilji hafa alla reikin bundin inn í kassanum allan tíman eða þá að lofta aðeins út. Og það ágætt að byrja allavega með því að hafa þetta lokað og fá mikinn reik og mikinn hita. Svo látum þetta vera svoleiðis í kannski 7 mínútur. Þá slökkum við undir, bíðum í smá stund, snúum bringunum við, setjum það aftur yfir hitan í kannski 7 mínútur. En við ætlum að mæla þetta með kjarnhitamæli til þess að vera viss og þá ætlum við að ná kjarnhitanum upp í 70 gráður og Celsius. Það er lausnin. En meðan þetta er að reykjast, nú er komið svolítið ylur undir, þá skulum við laga sósuna með þessu og allt svona heitreykt og reykt, það er sko gráðostur passa vel með þessu, piparót, sesam og ég ætla að laga sesam svona dressingu. Og hún passa vel með salati og öllu reyktu og nú ætlum við að bera salat fram með réttinum þannig að þetta slær alveg í gegn. Hérna er búin að setja 1,5 matskeið af hunangi og 1,5 matskeið af díjónsinnipi í skál og við setjum smá edik með og við getum notað raunverulega hvaða edik sem er, hvort sem það er ljóst eða dökkt. Ég ætla að nota svona dökkt balsamik edik núna. Og það er kannski svona 1,5 matskeið, eitthvað svo liðs. Oftast nota ég nú ljóst edik vegna þess að þá er sósan ljósari, en það skiptir engu máli. Salt og pipar. Og svo er ég með sesam. Og ég er búinn að þurrista það á pönnu. Ég er bara hitaði pönnu vel, setti sesamið á pönnuna og hristi vel þá til að komi góð lykt. Og sesamið aðeins farið að poppast. Og kemur miklu, miklu betra og meira bræða sesaminu og það er ekki hægt að stytta sér leið og sleppa því að rista það, þá er ekkert varið það. En við setjum kakao að segja, 1,5-2 matskeiðar eitthvað svo lýs að sesam út í. Smá sítrónusafa eða læmsafa, ég ætla að nota læm núna. Nú er farið að stíga svona reykingalykt upp að kassanum og svo kemur reykur hérna yfir mann og maður bara þarf eiginlega bara að vera með grímu en þetta er óskaplega góð lykt. Herðu, við bara blöndu þessu svona rólega saman þangað til þetta er allt og blandast vel saman þá hellum við olíun út í og það er hægt að laga margar dressingar eða vínigrett sósur sem við köllum og spari máli kokkarnir á þennan máta díjónsinnep eða sinnep, hunang eða maple syrup. Og svo er þetta, hellir maður olíunni rólega sama við, bara svona í mjórri bunu. Ég gæti að trúa að þið þyrftum kannski 1,5-2 desilítra af sósu, eða olíu í þessa sósu. Og svo hvílir maður sig öðru hvora á milli vegna þess að ef maður dembir of mikilli olíu, þá er hægt að hún skilji sig. En hérna, við pössum okkur á því og hrærum þetta bara rólega saman. Ef svo illa við til, að sósa myndi nú skilja sig. Þá er hægt að bjarga því á góðan máta, þá bara fá okkur aðra skál, setjum pínluti díjónsinnip, pínluti hunang og hellum svo sósunni sem er skilin, rólega út í það og hrærum þetta saman og pössum okkur að þetta skilji sig. En nóg að það, við hellum þessu bara hérna rólega saman við. Og bara ekki of mikið einu og hvíla og olíuna í smá stund með við erum að hræra eða þetta ætlar að skilja sig. Það er ekki gaman þegar það gerist en ef við gerum þetta bara svona í rólegheitunum þá verður þetta ekki flókið. Ó, lyktin er það nú farið að koma reykur og huggulegheit. Þetta verður voða spennandi hjá okkur. Þetta er svona kannski næsti bær við það sem Kani kallar barbecue. Það er svona eldun sem er yfirleitt langtíma eldað á kolagri liða allavega hita með kolum og svo kemur þessi reykur yfir kjötið og þetta svona með tímanum verður ofsalega gott
alveg nammi. Smá meira olíu. Þessi réttur, svona heitreittur kjúklingur getur henta vel, raufulega bara sem forréttur, smáréttur eða bara álíkon og brauð. Og þetta gott, bæði heitt, kalt, volt og allavega. Og þetta alveg hörkusnuðuð að taka hérna snittubrauð, skera það til endilöngu, penslaði með sósunni, setja svo salat, tómat á gúrkur og eitthvað fínir í og svo heitreitt kjötið á og lokum. Þá erum við komið alveg sko svakalega fína langlóku. Herruðu, þetta bara lítur vel út hjá okkur, þetta bara klárt. Takk fyrir. Og þetta fara að hitna vel og þetta lítur vel út hjá okkur. En meðan þetta að klára sig, kannski í nokkra mínútur viðbót, þá hérna ætlum við að taka núna smá auglýsingar og svo komum þessu fallega fyrir á disk og eftir, snúum fyrst bringunum, heitum það, reykjum það aðeins lengur og komum svo fyrir á fallega á disk. Kíkjum á auglýsingar. Nú kjúklingur búin að vera undir tölvörðum hita í yfir tölvörðum hita í svona kannski 10 mínútur, 10-12 mínútur og þá ágætt að opna þetta og snúa bringunum við. Það ekki nauðsynlegt en það verða fallir og betri vegna þess að reykurinn hann kemur svona upp og ofan á þannig að það meiri reyklitur og meira reykbragð ofan á kjötinu heldur en undir. Þannig að við bara opnum og vonum að fara ekki mikill reykur í augun á okkur. En sjáðu þið hvað þið fallegt. Ó, nú snúðu þessu við. Svakalega lítur þetta vel út. Þetta er svo skemmtilegu matur. Og lokum. Og þetta bara í nokkra mínútur sem við ætlum að hafa þetta svona. Laxaflagg tekur það bil 15-20 mínútur. Svona meðalstór lax. Silungur, kannski tveggjapunda silungur tekur 5-7 mínútur. Kjúklingur tekur kannski 20 mínútur eitthvað svo leis. En það aldrei hægt að segja 100% tíma. Þetta svolítið flækja sem við kokkarnir eru settir í til þess að hérna þegar maður að gefa tímasetningar vegna þess að það getur verið svolítið munur hvort að það 20 stegi hitti úti eða bara 2 gráður og rok. Þannig að við verðum að hafa hitamæli. Kostar ekki mikið, ættu allir að eiga. Þessi litli hérna, fékk hann í Pro Gastro í Kópavoginu og sem er ansi skemmtilegt út að búða þetta að fá allt mögulegt. Þetta það sem við þurfum að eiga. En meðan þetta að rétt að klára þá skulum við bara byrja á því að setja upp diskinn og ég ætla að bera þetta fram í dag með bara salati og þetta hugsa sem forréttur. En það náttúrulega hægt að nota þetta sem, eins og ég nefndi áðan, sem part af hlaðborði. Það að nota þetta sem millirétt, það að nota þetta sem álegg og allt mögulegt. En nógum blaður. Ég ætla að nota hérna heimaræktað og handtínt og lífrættræktað salat og garðurum. Og við komum því bara huggulega fyrir hérna á disknum. Og við setjum bara hérna smá salat hérna sig hverju megin. Og svo á eftir ætla ég að skreita með blómum. Ég eiginlega að tapa mér þessa dagana í blómamálun. Þetta svo gaman að skreita með þessu og þetta svo gott og ábyggilega rammholt. Mikið af þessu til dæmis eins og rósir voru ræktaðir í gamla daga sem ilm og kryddjurt. Og hérna svo smátt og smátt breyttist þetta bara í það að horfa á þetta. En nú ætti þetta að vera tilbúið og við skulum bara byrja á því að kjarnhita mæla þetta. Nú gaman. Og ég vil fá kjarnhitan í 70 gráður. Og þá stingum við hérna bara í feitasta partinn. Látum okkur sjá. Já. Þetta á eftir smá eðist 2-3 mínútur. Og þá erum við í fínum málum.
En á meðan ætla ég að klára að setja upp diskinn. Þetta blóminn, ég hef búin að lofa blómum. Setja þau hérna alveg ægilega huguleg. Fá fallega liti í þetta, fest og hugulegt. Og smá rósir, eða rósu, eða hvað þetta kallað. Smá hérna hinum eiginlega. Skjaldfléttu. Hún nú allra meina bót og alveg svakalega góð. Það eru fleiri hrifnir en heldur í ég. Hér þessi fína fluga sem alveg ægilega spennti ég að fá að leika við mati mín. Meiri skjaldfrétta. Þetta nú fara að verða ansi gott hjá mér hérna. Herðu, svo á ég hérna granatepla kjarna. Setum nokkra hérna með aðeins að fríska þetta ennþá meir upp. Svo setjum við dressinguna á eftir. En nú ætla ég að mæla og ég alveg handvissum að þetta sé tilbúið í okkur. Ég sé það bara á bringun og það aðeins farnar að taka sig að hérna, þetta hlýtur að vera orðið gott hjá okkur. Sjá, en til þess að vera viss. Já, þetta lítur vel út, þetta flott. Við skulum láta það standa aðeins áður við skerum þær, láta rétt að rjúka úr þeim í smástund, en þið sjáu hvað þær eru fallegar og taka fallegan lit og lyktin hérna á svæðinu er alveg mögnuð. Þetta bara liturinn sem kemur af reiknum, þetta ekkit kryddið en eitt sem gerir litinn, þannig að hérna, þetta alveg náttúrulegt og alveg svakalega gott. Það sko, og ef maður á einhvern afgang, þá þetta að skera það í litla bita og setja í majónes og búið til einhver skemmtileg salöt. En ég veit upp á mér skömmuna, ég á ekki að skera þetta alveg strax, en ég ætla að, ég get ekki beðið. Og þegar maður að reykja, og þá mynda svona reykskóf og svona bæði utan á kjötinu og hérna inni, og ef þetta fer á puttan á manni, þá er ansi erfitt að ná þess að þannig að ef maður þarf að þrýfa kassan þá best að gera það með verið í hönskum. En ég nú ætla ég að skera þetta. Já. Þetta alveg keppnis. Alveg dúna mjúkt og fínt. Ó. Herðu, við ætlum bara að koma þessu huggulega fyrir hérna á disknum. Þetta fara með þetta og hvaða ólympíuleika sem er. Og sósan. Og ég setjum hana bara svona hist og her hérna, alveg bara út allt, út að hún passa vel með salatinu líka og alveg sérstaklega vel með kjötinu og við ætlum bara að hafa hérna svolítið sportrendur, alveg óhrætt. Og eina góða dellu hérna í miðuna. Þess að líma, ég sá nefnilega að það hafa til eitt blóm hérna ágangs. Skellu því hérna. Vonaði að fjúki ekki af. Skreytum aðeins meira með granateplafræjunum. Svo þetta bara borið fram með brauði. Frábær forréttur. Lítur vel út. Blómin alveg í ham. Spennandi réttur. Hvet ykkur til þess að prófa þetta. Og muna það að við þurfum ekki að pækilsalta eða þurrsalta kjötið áður við heitreykjum. Það er bara fyrir kaldreyk. Og við tökum kaldreyk fyrir seinna í haust. Þannig að við förum alveg í gegnum allan hennar pakka. En nú komið nóg. Ég þakka fyrir mig. Hafið góða helgi og ekkit rugl. Laka til að sjá okkur í næstu viku. Verið sæl. Llega así, esta manera, no tiene la culpa. Amor de compra y venta, amor del pasado. Ven, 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 ven.
donde yo. Á, já. Maður, þetta var ekkert mál. Búin að laga.